Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde şöyle dedi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiği zaman peygamber olarak Arap kavminin kültürünün ve maneviyatının durumu neydi? Her evde savaş, içki, zina ve çapulculuk, her çeşit kötülük vardı. Hiçbir alaka, Allah ile alakaları yoktu. Güzel ahlak ile hiçbir kimsenin bir alakası yoktu. Her bir kimse Firavun gibiydi. Ancak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gelmesiyle onlar İslam'a girdiler. Öyle Allah sevgisi ve vahdet ruhu ki onlara arasında oluştu ki herkes Allah yolunda ölmeye razı oldu. Onlar biyetin gerçeğini ortaya çıkardılar. Ve kendi amelleriyle onun örneğini ileri sürdüler. Diyor ki Mesih Muhammed Aleyhisselam, Hazreti Resulullah'ın eshabları o kadar vefalı oldular. Ben onun örneğini gösterdiler ki onun benzeri ne daha önce yoktu ne de daha sonra görmek mümkün. Ancak diyor ki Allah-u Teala isterse yine de tekrar onusunu yaşatabilir. Bu örneklerle diğer insanlar için fayda vardır. Bu cemaate yani cemaatimizde, Ahmediye cemaatinde Yüce Allah örnekleri ortaya çıkarabilir. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki Yüce Allah eshabların methinde ne güzel söylemiştir. Minal mu'minina ricalun sadaku ma ahadullah aleyhi فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. Yani müminler arasında öyle erkekler vardır ki onlar bu sözü Allah-u Teala verdikleri sözü doğru çıkarttılar. Onlardan bazı kimseler canlarını verdiler ve bazıları canlarını vermek için hazırdırlar. Eshabları methediyor. Eshabların metinde Kur'an-ı Kerim'den ayetler eğer biriktirilirse bundan daha güzel bu ayetten daha güzel bir örnek bulunamaz. Eshabların metinde kısacası iyiliklerin, fedakarlıkların bizim için birer örnektir. Geçen belli bir zamandan beri
bazı hutbelerimde ben eshabların durumlarını anlattım. Bederi eshablar dahi vardı onlar arasında ve diğerlerden bazı kimseler dahi vardı. Fakat benim aklıma geldi. Önce yalnız Bedir Savaşı'na katılanların, eshabların zikrini yapmam lazım. Onların özel bir yerleri vardır. Onlar öyle insanlardır ki Allah-u Teala onlardan razı oldu. Ve Allah-u Teala'nın özel rızasını elde eden kimselerdir onlar. Bugün Hz. Hamza bin Abdülmuttalib'den bahsedeceğim. Radıyallahu anh. Onun zikri özellikle nasıl Müslüman olduğu detaylı bir şekilde tarih ve hadis kitaplarında mevcuttur. Aynı şekilde onun şehadet olayı dahi Seyyid-i Şeheda lakabı ile meşhurdur. Aynı şekilde Esedullah ve Esedur Resul lakabına dahi nail olmuştur. Allah'ın arslanı ve Resulullah'ın arslanı. Hazreti Hamza, Hazreti Abdülmuttalib Kureyş'in lideri, Hazreti Abdülmuttalib'in oğlu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcasıydı. Hazreti Hamza'nın annesinin adı Hala idi. Ve o dahi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in annesi Hazreti Amine'nin amcasının kızıydı. Hazreti Hamza Hazreti Resulullah'tan 2 sene ve bir rivayete göre 4 sene daha büyük idi yaş bakımından. Hazreti Hamza Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in süt kardeşiydi. Bir köle kadın vardı. O kendisine süt verdiydi. Hazreti Hamza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberlik iddiasında sonunda 6 senesinde Dar-ı Arkem'de İslamiyet'i kabul etti. Hazreti Hamza radıyallahu anh'un İslam kabulünün hadisesi Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh tarihi olaylar arasında kendi diliyle beyan etmiştir. Ve onu dinledikten sonra onun özetini ben beyan edeceğim. Biraz detaylarına geçeceğim. İnsan onu dinleyince, onu düşündüğü zaman nasıl Hazreti Hamza radıyallahu anh İslamiyet'i kabul etti, sebep ne oldu ve nasıl Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Resulüm hakkında hamiyet duydu. Ebu Cehil Hazreti Resulullah'a biraz aşırı davrandıydı Resulullah'a karşı. Onun olayı şöyledir. Bir gün Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Safa ve Merve arasında bir taşta oturuyordu ve düşünüyordu Allah-u Teala'nın tevhidi nasıl biz onu ikame edelim. Bu arada Ebu Cehil geldi ve gelir gelmez dedi ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen kendi işlerinden vazgeçmez misin? Bunu deyince Resulullah'ı çok sövdü pis kelimelerle. Resulullah onun küfürlerini dinledi ve sabretti. Bir tek kelime dahi ağzından çıkarmadı. Ebu Cehil tam olarak küfür ettikten sonra bedbaht ilerledi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne tokat attı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine bir şey söylemedi ona. Oturduğu yerde Ebu Cehil ona küfür ettiydi. Orada onun önünde Hazreti Hamza'nın evi vardı. Hazreti Hamza o ara kadar iman etmemişti. Onun işi vardı. Sabahleyin
avlanmak için dışarı çıkardı ve akşamleyin geri gelirdi mızrak ile. O gün Ebu Cehil Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme küfür etti ve pis davrandı. Avlanmak için gittiydi fakat tesadüf böyle oldu. Ebu Cehil bütün bunları yapıyor iken Hazreti Hamza'nın bir köle kadın görüyordu, Müslüman olmuştu. O da Ebu Cehil küfür ediyordu ve Resulullah sabırla onun küfürlerini dinliyordu. O köle kadın orada kapıda bütün bu manzarayı görüyordu. Hz. Müslim diyor ki bir kadın idi şüphesiz ve kafire idi. Fakat geçen yıllarda Mekke'nin insanları Mekke insanlarına zulüm ederlerdi. Fakat bazı uysal kimseler kendi kölelerine karşı iyi davranırlardı. Ve sonunda o köle aynı ailenin bir parçası sayılıyordu. Aynı şekilde Hazreti Hamza'nın o köle kadın vardı. Bu manzarayı gördü. Kendi gözleriyle gördü. Ve çok etkilendi. O ana kadar Müslüman olmamıştı. Bir şey yapamıyordu. Gördü ve dinledi. Ve içten yandı kalbi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan kalkarak gitti. O da kendi işiyle meşgul oldu. Akşamleyin Hazreti Hamza avlandıktan sonra geri geldi. Binekten aşağı indi ve mızrak elindeydi. Bir cesurane bir şekilde eve girdi. O köle kadın o an kalktı ve dedi ki çok uzun zamandan beri öfkesini sabır ediyordu. Hamza'ya dedi, sen utanmıyor musun? Çok cesur gibi görünüyorsun. Hamza bunu dinleyince hayret içinde kaldı. Ne var? Mesele ne? Köle kadın dedi ki muamele ne olacak? Senin kardeşinin oğlu Muhammed burada oturuyordu. Ebu Cehil geldi ve Hazreti Muhammed'e saldırdı ve çok küfür etmeye başladı. Sonra onun yüzüne bir tokat attı. Fakat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öf bile dahi demedi ve sessiz bir şekilde dinledi. Ebu Cehil küfür etmeye devam etti. Yorulduğu zaman buradan geri döndü. Fakat ben gördüm Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun hiçbir sözüne cevap ve karşılık vermedi. Sen çok cesur gibi görünüyorsun. Böbürlenerek geri gelmişsin avdan sonra. Avdan geri dönmüşsün. Utanmıyor musun? Sen varken senin kardeşinin oğluna karşı böyle davranılıyor. Hazreti Hamza o ana kadar Müslüman olmamıştı. O yüzden dolayı kafirlerin liderleri arasında sayılıyordu. Ve İslamiyet'i kabul etmek için razı değildi. Halbuki düşünüyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğru bir kimsedir. Ancak kendi şanını ve şöhretini iman üzerine kurban etmeye kadar razı değildi o ana kadar. Fakat kendi köle kadınından bunu dinlediği zaman gözlerine kan aktı ve aile hamiyeti ortaya çıktı ve aynı şekilde rahat etmeden, istirahat etmeden öfkeli bir şekilde Kabe'ye doğru gitti. Önce Kabe'ye tevaf etti. Ondan sonra meclise doğru ilerledi. Orada Ebu Cehil vardı. Orada konuşuyordu. Bu olayı lezzetli bir şekilde anlatıyordu. Ve kibirli bir şekilde anlatıyordu ki bugün ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür ettim. Ve bugün ben şöyle davrandım. Hazreti Hamza o meclise vardığı zaman gider gitmez
onun başına vurdu ve dedi ki sen insanlara anlatıyorsun, cesur olduğunu ileri sürüyorsun. Ben Muhammed'i şöyle küçük düşürdüm ve Muhammed öf bile demedi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ben seni küçük düşüreceğim. Eğer himmetin varsa kalk benim önüme konuş. Ebu Cehil o zaman Mekke'nin içinde bir kral gibiydi. Kavmin lideriydi. Firavun'un durumuna sahibiydi. Onun arkadaşları bu olayı görünce coşkulu bir şekilde kalktılar. Ve Hazreti Hamza'ya saldırmak istediler. Fakat Ebu Cehil Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sessiz bir şekilde küfüre sabır ettiğinden dolayı şimdi Hamza'nın cesaretinden dolayı korkuya kapıldı ve arkadaşlarına saldırmayın dedi ve dedi ki bırakın. Asıl şudur ki ben aşırı davrandım. Hamza haklıdır. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh kendi yolunda, kendi şeklinde dedi ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safa ve Merve'nin dağlarından eve geldiği zaman kalbinde diyordu ki benim görevim kavga etmek değil. Sabır ile sabır etmektir küfürlere karşı. Fakat Allah-u Teala diyordu ki Aleyhissallahu ve kâfin abdahu. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen kavga için, savaşmak için razı değilsin. Fakat biz değil miyiz? Ki sana mukabil senin düşmanlarına biz savaşalım. Allah-u Teala aynı gün Ebu Cehil'e karşı savaşan birisi kendisine verdi. Canını veren ve Hazreti Hamza aynı mecliste Ebu Cehil'in başına bir kemanını vurduydu. Ebu Cehil'e muhatap olarak dedi ki sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür ettin. Yalnız şu bakımdan ki ben Allah'ın Resulüyüm dediği için ve melekler bana geliyor dediği için. İyi dinle. Ben dahi bugünden itibaren Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dinine giriyorum, kabul ediyorum. Ve ben de aynısını söylüyorum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne diyorsa ben de onu diyorum. Eğer himmetin varsa, cesaretin varsa gel benim karşıma çık. Bunu dedikten sonra Hazreti Hamza Müslüman oldu. Rivayet vardır. Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşundan sonra Mekke'deki Müslümanlar imanları çok kuvvetlendi. Hatta İngiliz Sir William Muir dahi bunu kabul etmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in gayesini Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer'in İslam kabul edilişinden dolayı kuvvetlenmiş oldu. Hazreti Hamza radıyallahu anh diğer Müslümanlarla birlikte Medine doğru hicret etti. Hazreti Kulsum'un evinde ikamet etti ve bir rivayete göre Hazreti Sa'd bin Hesama'nın evinde ikame etti. Misafir oldu. Her neyse Medine'ye hicret ettikten sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza ve Hazreti Zeyd bin Harisa arasında kardeşlik yarattı. Bu sebepten dolayı Uhud gazvesine giderken Hazreti Hamza Hazreti Zeyd hakkında vasiyet ettiydi. Medine hicretinden sonra dahi kafirlerin yaramazlıkları bitmedi. Onların yaramazlıkları Müslümanları rahatsız etmeleri sona ermedi. Onun için Müslümanlar çok titikte bulunuyorlardı ve kafirleri gözetliyorlardı. Onların işlerini, hareketlerini kafirlerin yaramazlıklarından bilgi edinmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı işlere mecbur oldu ve Hazreti Hamza çok büyük hizmet etti.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza'nın liderliğinde 30 kişilik bir deve sahipleri doğuya doğru gönderdi. Hazreti Hamza ve onun arkadaşları çarçabuk oraya ulaştılar. Bir de ne görsünler ki Mekke'nin en büyük reisi Ebu Cehil 300 develi ile birlikte orada bulunuyordu. Müslümanlar 10-15 sayıda 15 kişiydiler. Fakat Müslümanlar Allah ve onun Resulünün emrine tabi olarak evlerinden çıktılar ve ölüm korkusu onları geri döndüremezdi. Her ikisi birbirine karşı çıktılar. Orada saflara girdiler. Ve savaş tam başlamak üzereydi ki o bölgenin lideri Vecdi bin Amir el-Cüheni her ikisi ile alakası vardı. Araya girerek durdurdu ve savaş olmadı. Böyle bir rivayet dahi vardır. İlk bayrak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza'ya verdiydi. Halbuki bazı rivayetler vardır. Hazreti Ebu Ubeyde ve Hazreti Hamza birlikte çıktılar bir savaş için. 2 Hicri senesinde Gazve Banu Kaynka Resulullah'ın bayrağı Hazreti Hamza'nın elindeydi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre kendi izzeti nefsinizi korumanız lazım daima. Hazreti Hamza daima buna amel etti ve izzetini korudu. Rivayet vardır. Medine'ye hicret ettikten sonra diğer Müslümanlar gibi Hazreti Hamza'nın mal durumu dahi çok kötüleşti. Hazreti Abdullah bin Amr beyan eder. Bir gün aynı günlerde Hazreti Hamza Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı ve arz etti. Bana bir hizmet verin ki beni bir geçimi sağlayabileyim. Geçim kaynağı. Resulullah ona dedi ki ey Hamza, kendi izzeti nefsini zinde tutmak mı daha iyi yoksa onu öldürmek mi daha iyi? Hazreti Hamza dedi ki ben onu diri tutmak istiyorum. Resulullah dedi ki o zaman dedi ki izzeti nefsini koru. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok dua et dedi ve bazı özel dualar kendisine öğretti. Hazreti Hamza'nın rivayeti vardır. Hazreti Resulullah buyurduydu, bu duayı mutlaka et. Allahümme inni as'aluka be ismekal azame ve rizvanekal akbar. Ya Rabbi, ben senden büyük isim ve senin büyük rızvanın vasıtasıyla senden istiyorum ve daima onun semeresini elde etti. Hazreti Hamza dualara nasıl inanıyordu? Bunlar dahi belli oluyor rivayetlerden. Ve neden olmasın? Çünkü bu duaların bereketiyle zahirde bu eli boş bir muhaciri Allah-u Teala ev verdi, her şey verdi, bütün ihtiyaçlarını. Belli bir müddet sonra Hazreti Hamza Beni Necar'ın Ansari bir bayan Havla bin Kays ile evlendi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun evine gidiyordu. Hazreti Havla daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in o devrinin sevgisinden bahsediyordu ve diyordu ki bir defa
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim evimize teşrif buyurdu. Ben arz ettim. Ey Allah'ın Resulü, ben öğrendim ki siz diyorsunuz ki kıyamet gününde size Havz-ı Kevser nasip olacak. O da çok geniş olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki evet, bu doğrudur. Bunu da iyi dinle. Bana genel insanlardan daha fazla senin kavmin Ansar oradan su içsinler diye ben onu seviyorum. Ansar'ı ne kadar seviyordu. Çünkü kendi kavmi çıkardığı zaman evinden Ansarlar idiler ki kendilerini her şey kendisileri için feda ettiler. Tarihte Gazve Badr ile alakalı bir rivayet vardır. O şöyledir. 2 Hicri senesinde Bedir'in savaşı olduğu meşhur. Gazve-i Badr zamanında kafirler tarafından Asvad bin Abd Asad Mahzumi çıktı. Çok yaramaz bir kimseydi. O söz verdiydi. Ben mutlaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in havzinden su içeceğim. Orada Müslümanların su yeri vardı. Yahut onu ben yıkacağım, berbat edeceğim. Yahut onun yanında öleceğim. Bu iradeyle çıktı. Hz. Hamza bin Abdülmuttalib ona karşı çıktı. Her ikisi birbirine karşı çıktıkları zaman Hz. Hamza kılıçla ona saldırdı ve onun elini kesti. O Havz'ın yanındaydı. Düştü. Ve sözünü ilerletmek için dedi ki Havza'ya yaklaşsın. Hz. Hamza ona karşı onun arkasından gitti ve bir defa tekrar saldırdı ve onu öldürdü. Havz'ın yanında öldü. Fakat su içeceğim diyordu yahut onu berbat edeceğim, onu yapamadı. Hz. Ali radıyallahu anh Bedir gazvesi hakkında beyan ediyor. Orada kafirlerin sayısı Müslümanlardan kat kat daha fazlaydı. Bütün gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda tezerrü ve dualarda bulundu. Kafirlerin ordusu bize yaklaştı ve biz onların önünde saflara girdik. Birden bir adamın birisi gördü ki kırmızı deve üzerindeydi ve insanlar arasında onu binayı yürüyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Ali, Hamza kafirlerin yanında duruyor. Sen ona sor, bu kırmızı develi kimdir ve ne diyor? Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki eğer onlar arasında bir kimse onlara hayır ve nasihat edebilirse kırmızı develidir. Bu arada Hz. Hamza radıyallahu anh dedi, geri geldi ve dedi ki Utba bin Rabiya'dır. Kafirlere mani olmaya çalışıyor. Bunun cevaben Ebu Cehil ona dedi ki sen korkaksın ve korkuyorsun savaştan. Utba dedi ki bugün göreceğiz korkak kimdir. Hazreti Ali beyan ediyor. Utba bin Rabia ve onun arkasında onun oğlu ve kardeşi dahi çıktılar. Ve dediler ki bizim karşımıza çıkan kimdir? Ansar'ın birkaç genci çıktılar. Utba dedi ki siz kimsiniz? Onlar dediler ki biz Ansar'danız. Utba dedi ki sizinle bizim bir alakamız yok. Biz amcalarımızın oğullarıyla savaşacağız. Hazreti Resulullah dedi ki ey Hamza sen kalk, ey Ali sen kalk, ey Ubeyde bin Haris ilerleyin. Hamza Utba'ya doğru ilerledi ve ben Hazreti Ali diyor Şeb'e doğru ilerledim ve Ubeyde ve Velid arasında savaş oldu ve her ikisi birbirini çok yaraladılar ve sonra biz Velid'e dikkat ettik ve onu öldürdük ve Ubeyde'yi biz geri getirdik savaş meydanından. Onlar Hazreti Ali ve Hazreti Hamza muhaliflerini öldürdüler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Hamza kalk, ey Ali ayağa kalk, ey Ubeyde bin Haris ilerleyin. O seferinde üçü ayağa kalktılar ve Utba'ya doğru ilerlediler. Utba dedi ki bir şey söyleyin ki biz sizi tanıyalım. Çünkü onlar savaş elbisesini giymişlerdi. Dedi ki ben Hamza'yım ve Resulullah'ın arslanıyım ben. Utba dedi ki o zaman tamam kabul ediyorum.
iyi bir karşılık vardır. Hazreti Hamza'nın cesareti şöyleydi ki Bedir Savaşı'nda kafirleri korkutmak için savaş alameti vardı. Hazreti Abdurrahman bin Avf diyor ki Umayya bin Half kafirlerin liderlerinden idi. Hazreti Bilal'e eziyet ediyordu. Bedir Savaşı'nda Ensar eliyle öldü. Bana sordu. Bu kimdir? Ki onun göğsü üzerinde deve kuşu tüyü vardır. Dedi ki Hamza'dır bu. Dedi ki bugün en fazla bize zarar veren budur. İngiliz tarihçi Sir William Muir Bedir Savaşı hakkında Hazreti Hamza hakkında diyor ki Hamza deve kuşunun tüyüyle her yerde belliydi. Belli görülüyordu. Ve birçok lideri öldürdü savaşta. Uhud gazvesinde dahi Hazreti Hamza cesaretini gösterdi. Kemalini. Mekke'deki Kureyşliler bundan çok korktular. Buhari'de onun detayları şöyle yazılıdır. Hazreti Cafer bin Amr bin Umayya diyor ki ben Ubeydullah bin Abi bin Khiyar ile birlikte yolculuğa çıktım. Humus şehrine gittik. Orada Ubeydullah bin Adi bana dedi ki siz Kureyşi bin Habşi ile görüşmek istiyor musun? Hazreti Hamza'nın ölümünü ondan soracağız. O dedi ki Vahşi orada yaşıyordu. Biz onun adresini sorduk. Ona denildi ki bir yerde oturuyor. Biz onun yanına biraz durduk. Selamun aleyküm dedik. O da selama cevap verdi. Diyordu ki Ubeydullah o zaman gözü kapalıydı, yüzü. Onun gözünün yerini görüyordu. Dedi ki Vahşi beni tanıyor musun? Dikkatli bir şekilde bana baktı. Dedi ki Allah adına yemin ediyorum hayır. Yalnız şunu biliyorum ki Adi bin Hiyar bir kadınla evlendiydi. Ondan Ümmü Kital binti Abil Las diyordu. Mekke'de Adi için orada bir oğlan doğdu. Adi için. Ve ben ona süt veriyordum. Ve annesiyle birlikte çocuğu taşıyordum. Ve annesini götürüyordum. Ben senin ayağını gördüm. Ondan anlaşılıyor ki bu aynıdır. Ubeydullah yüzünü açtı ve tanıdı ayağından. Sonra dedi ki Hazreti Hamza'nın ölümünü olayını bana anlat. O dedi ki Hazreti Hamza Mehma bin Adi bin Hiyar'ı Bedir Savaşı'nda öldürdüydü. Benim efendim Cübeyr bin Mutam bana dedi ki eğer benim amcamın mukabil Hamza'yı öldürürsen seni serbest bırakacağım. O dedi ki insanlar gördüler. Uhud Savaşı olmak üzeredir. Ve Uhud dağlar arasında bir dağ vardır. Uhud ve onun arasında bir vadi vardır. Ben de insanlarla birlikte çıktım. İnsanlar saflara girdiler savaşmak için. Sabah meydana çıktı ve dedi ki birisi var mı karşı çıkmak için? Bunu dinleyince Hazreti Hamza bin Abdülmuttalip çıktı. Ve dedi ki ey sabah sen Allah ve onun Resulü ile mi mukabele ediyorsun? Bunu dedikten sonra Hazreti Hamza ona saldırdı. Ve öyle oldu ki sanki dün gibi oldu. Yani onu yok etti Hazreti Hamza. Vahşi dedi ki ben şimdi orada bir gizli durdum. Bana yaklaştığı zaman ben mızrak attım. Ve onun bedenin içinden geçirdim. Onu döndüğü zaman ben de durdum. Sonra İslam orada yayıldığı zaman
Ben oradan çıkarak Taif'e gittim. İnsanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e elçi gönderdiler. Bana denildi ki elçilere Resulullah bir ceza vermiyor. Bir şey vermiyor. Ben de onlarla birlikte gittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gittim. Beni görünce Resulullah dedi ki Vahşi sen misin? Ben dedim ki evet. Resulullah dedi ki sen Hamza'yı öldürdüydün. Ben dedim ki evet doğru. Hazreti Resulullah dedi ki mümkün ise benim önüme çıkma. Diyor ki bunu dinledikten sonra ben oradan çıktım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman Müslüman kezzabı isyan etti. Ben dedim ki ben Müslümana mutlaka gideceğim. Belki ben onu öldüreyim. Ve Hazreti Hamza'nın günahının kefareti olacak. Ben insanlarla birlikte savaş için çıktım. Sonra savaş nasıl olduysa oldu. Ben gördüm ki adamın birisi bir yerde duruyor. Bir duvarın yanında sanki esmer renkli bir devedir. Diyor ki ben ona mızrak attım ve onun göğsü arasında bastım ve bir ansari dahi saldırdı. Böylece biz onu öldürdük. Ömer bin İshak'tan rivayet edilmiştir. Uhud günü Hazreti Hamza bin Abdülmuttalib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne iki kılıçla savaşıyordu ve diyordu ki ben Asadullah'ım diyordu. Bazen ileri gidiyordu, bazen geri geliyordu. Bu durumda ayağa kaydı ve düştü. Vahşi Esved gördü. Abu Usama dedi ki mızrak attı ve öldürdü. Hazreti Hamza Hicret-i Nebevi'den sonra 3. ayda Uhud Savaşı'nda vefat etti. 59 yaşındaydı o zaman. Rivayet şöyledir ki Ebu Sufyan'ın karısı Hind Uhud Savaşı'nda orduyla birlikte geldi. Babasının öcünü almak için Bedir Savaşı'nda Hazreti Hamza ile birlikte nazar ettiydi. Ben fırsat bulursam Hamza'nın müşriklerin muslesini yaptı. Yani onun ağırlarını çirkinleştirdi. Hamza Hazreti Hamza'nın etini yedi ve sonra yere attı. Resulullah dedi ki Hazreti Hamza'nın birisi onun etini yiyemez. Ebede kadar haram etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza'nın ölüme gelince hislerini beyan etti ve onun yüce makamından bahsettiğinin hakkında rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza'nın ölüsünü görünce ki onun kalbi çıkarılıp yenilmiştir. Tarihte yazılıdır. İbn-i Hişam'ın kitabında Resulullah Hazreti Hamza'nın ölüsüne yaklaştı ve dedi ki ey Hamza senin bu musibet gibi ben başka bir musibet görmedim. Bundan daha acı bir manzarayı görmedim. Sonra dedi ki birisi bana haber vermiştir. Hamza bin Abdülmuttalib 7. gökte Allah ve onun Resulünün arslanı olarak yazılmıştır. Hazreti Zübeyir radıyallahu anh'da rivayet edilmiştir. Uhud gazvesinde bir kadın hızlı bir şekilde geliyordu. Şehitlerin ölülerini görecekti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu iyi görmedi bu manzarayı ki bayan gelsin ve görsün ölüleri ve dedi ki ölülerin durumu iyiydi. Dedi ki buna mani olun. Bu bayan gelmesin. Hazreti Zübeyir radıyallahu anh diyor ki ben dikkatli bir şekilde gördüm. Bu benim annem Hazreti Safiye radıyallahu anhadır. Ben ona koşarak gittim. Ve şehitlerin ölülerine gitmekten ben gittim. O beni görünce benim geri itti. Kuvvetli bir bayan idi. Dedi ki çekil. Ben senin sözüne inanmayacağım. Ben arz ettim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size mani olmamı söylemiştir.
siz o ölüleri görmeyin. Bunu dinler dinlemez durdu. Ve 2 elbise çıkardı ve dedi ki bu 2 elbise vardır. Ben kendi kardeşim Hamza için getirdim. Çünkü onun şehit olduğunu ben duydum. İşte bu itaat idi. O günün itaati. Dinler dinlemez Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Üzüntülü olmasına rağmen, coşkulu olmasına rağmen hemen kendi hislerine hakim oldu ve durdu. Ve Resulullah'ın ismini duyar duymaz. Kamil itaat işte budur. Ve dedi ki ben bu elbise getirdim kardeşim için. Şehit olduğunu ben haber aldım. Sen ona bu kefeni ver. Hazreti Hamza radıyallahu anhu bu onlara kefen vermek istiyordu. Baktı ki onun yanında bir ansari şehit vardır. Onunla birlikte aynı muamele yapıldı. Hazreti Hamza'ya yapıldığı zaman. Bundan biz utandık. Hazreti Hamza radıyallahu anhu'ya kefen verelim ve ansariye vermeyelim. Onun için biz karar verdik. Bir savaşta, bir kumaşta Hazreti Hamza ve öteki kumaşta bu ansari sahabi radıyallahu anhu kefenlensin. Biz baktık ki onlardan birisi daha uzun boyludur. Biz kura çektik ve kimin eline bir kumaş çıktıysa aynı kumaşta defnedildi. Hazreti Hamza bir kumaş verildiydi. Başı örtündüğü zaman ayağı açıkta kalırdı. Ayağı örtündüğü zaman yüzünden kumaş çıkardı. Resulullah dedi ki yüzünüzü kapatın ve onu ayakları üzerine Hazreti Hamza ve onun amcasının oğlu bir mezarda defnedildiler. Hazreti Hamza'nın cenaze namazını kıldırdı Resulullah ilk olarak. Hazreti Abdullah bin Mesud'da rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza'nın naaşının önünde onun cenaze namazını kıldırdı. Bir ansari sahabinin naaşını onun yanında kondu. Onun cenaze namazını kıldırdı. Onun ölüsü kaldırıldı. Hazreti Hamza'nın ölüsü orada idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün Hazreti Hamza'nın cenaze namazını diğer şahitlerle birlikte 70 defa kıldırdı. Çünkü Hazreti Hamza'nın naaşı orada duruyordu. Her seferinde Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Hazreti Hamza'nın akrabalarına karşı güzel muamele, Hazreti Ebu Hureyre'de rivayet vardır. Hazreti Hamza akrabalarına karşı nasıl güzel davranırdı ve bütün işlerde daima ilk saflarda bulunurdu. Şehadetinden sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza'nın naaşına muhatap olarak dedi ki Allah'ın rahmeti senin üzerinde olsun. Sen nasılsın? Öyle bir güzel muamele yapan ve iyi yapan belki başka birisi olur mu olmaz mı? Bugün de sonra sana bir üzüntü yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası ve Müslümanların bu cesur lider Hazreti Hamza nasıl defnedildi? Bir çare bir şekilde ashab çok eziyetli bir şekilde ondan bahsederlerdi. Sonra bolluk anında dahi o darlık anını hatırlayabiliyorlardı ki Hazreti Hamza'nın kefni bir kumaş idi. O da tam değildi. Başı örtülüyordu ve çöp atıldı onun ayakları üzerine. Aynı şekilde Hazreti Abdurrahman bin Avf'nın olayı vardı. Bir defa oruçluydu. İftar zamanında külfetli bir yemek sunuldu. Onu görünce hasret zamanını darlık zamanını aklına geldi. Dedi ki Hazreti Hamza şehit oldu. Benden daha iyiydi. Kefen kumaşına dahi sahip olamadı. Sonra bizim için dünyanın bolluğu bizim elimize geçti. Dünyadan biz her ne elde ettiysek ettik ve korkuyorum bizim iyiliklerin sevabı çarçabuk burada bize verilmesin. Dünyada biz onu
Ağlamış ölmüyorum. Sonra ağlamaya başladı. O kadar ağladı ki yemek yemedi. Bu öyle kimseler idi ki Allah-u Teala onlardan razı oldu ve onlar Allah'tan razı oldular. Bolluk anında dahi kardeşlerini hatırlıyorlardı. Kendi geçmiş durumlarını gözlerinin önünde bulunduruyorlardı. Allah-u Teala hepsini mağfiret eylesin. Allah-u Teala onlara cennet müjdesini verdi. Derecelerini yükseltsin Allah-u Teala. Bir rivayet vardır. Hazreti Abdullah bin Ömr'ün rivayetidir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'dan geri döndüğü zaman Resulullah dedi ki Ensar'ın karıları kocalarını ağlıyorlar. Resulullah dedi ki ne sebep vardır? Hazreti Hamza için ağlayan kimse yoktu. Ensar'ın kadınları öğrendiler. Hazreti Hamza'nın şehadeti için birleştiler ağlamak için. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyandığı zaman kadınlar ağlıyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bugünden sonra Hamza'nın adıyla mı ağlayacaksın? Deyin ki geri gitsinler. O zaman Resulullah onlara hidayet etti ki evlerinize geri dönün. Ve bundan sonra hiçbir ölen için matem yapılmasın. Böylece Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölüler üzerinde ağlamayı caiz olduğunu beyan etmedi. Haram, yasaktır. Onun için hiçbir şekilde ağlamayı hikmetli bir şekilde sona erdirdi. Hikmetli bir şekilde Ensar'ın kadınlarının hislerine sevgi gösterdi. Kocalarının ölmek üzerine Hazreti Hamza'ya dikkatlerini çekti. Çok büyük sadmaya onların dikkatini çekti ve en büyük üzüntü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duyuyordu. Ve daha sonra Hazreti Hamza'nın matem yapmamaları üzerine kendi örneğini ileri sürdü ve onlara sabır nasihat etti. Ki o etkileyici bir nasihat idi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza'nın ayrılışına meselesine gelince sonuna kadar ondan eziyet duydu. Üzüldü ona. Kâb bin Malik Hazreti Hamza'nın şehadeti üzerine bir mersiye yazdıydı. Dedi ki benim gözüm yaş akıtıyor ve Hamza'nın ölümü üzerine onların hakkı vardır ki ağlasınlar. Fakat Allah-u Teala'nın arslanı üzerinde ağlamak ile ne elde edilir? Allah-u Teala'nın arslanıydı Hamza. Şehit oldu. Dünya dedi ki şehit bu olmuştur. Bu zat. Allah-u Teala bu eshapların derecelerini yükseltmeye devam etsin ve onların fedakarlıkları örneklerini ileri sürdüler. Kıyamete kadar Müslümanlar onları hatırda tutsunlar ve onların iyiliklerini ileri sürdüler, örneklerini. Onu yapmamızı Müslümanlar Allah-u Teala nasip eylesin. Onlar da yapsınlar aynı hayırlıkları. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر